Huin mienh lorz jaax, huin mienh lorz jaax. Zoux junv junh wuov, zoux junv junh wuov. Ok. Zoux junv junh wuov, ok. Juqv dauh, juqv dauh, juqv dauh. Aav duqv nyei fai? Wuov deix wuov, baaux nzung nyei mienh tengx gorx zoux gong ga'deix mingh mangc wuov zorqv, juqv dauh, juqv dauh. Dorh, dorh liuz wuov, yietc guanh juqv dauh, juqv dauh. Liuz mbuo deix baaux nzung guanh daaih naaiv lorz gorx dauh, juqv dauh daaih naaiv. Juqv dauh. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy. Ok. Juqv dauh nzengc nyei hnangv. Yietc guanh juqv dauh, juqv dauh. Juqv dauh oc, yietc, i. Juqv dauh, juqv dauh. Mv deix lorqc, mv deix longc mbuox daaih naaiv yiem naaiv. Sieqv deix, sieqv deix. Sieqv deix, sieqv deix. Ok. Norm maaih nziaauc zoux junv junh nyei hnangv ninh mbuo nor. Daaih mv bung maaih duqv mv bung norm dorngx jangv nyei. Ok. Mangc jiex oc, mangc jiex oc. Zoux junv junh nyei. Liuz dauh dauh nanv jienv yietc norm ba'juonh. Nzamv jienv maaih norm ba'juonh. Nzamv ba'juonh. Naaiv mbuo heuc ba'juonh haic. Nzamv ba'juonh mbaih jienv jaax, haaix dauh an ndaangc duqv nyei, an jienv, mbaih jienv fa'guaaix. Ok, mbaih jienv fa'guaaix, mbaih jienv yietc dauh yietc norm duqv. Hnangv naaiv zoux, mangc oc, mangc buatc nyei hnangv. Zungv hnangv nyei bun mbuo mangc. Buatc nyei hnangv. Ok. Hnangv naaiv zoux oc, mbaih jienv. Se gorngv zorqv ga'ndiev faaux yietc norm, faaux. Zorqv naaiv faaux. Ok. Se gorngv faaux, zorqv naaiv faaux. Se gorngv nziex yietc norm, guai nyei mienh aqv. Maaih auv nyei aqv. Mv nongh zoux buonv aqv, ninh maaih auv nyei aqv. Zorqv buoz njiec yietc norm. Zorqv buoz njiec yietc norm. Ok. Mbuo seix zorqv buoz njiec, mbuo haih zorqv njiec naaiv. Liuz, saauv, yiem ga'ndiev saauv faaux. Mv dungx zorqv saauv, mv zuqc naaic saauv. Saauv taux haaix norm yiem da'feix wuov norm, wuov dauh zuqc saatv baengc buonv. Mv dungx tiuv oc, mv dungx tiuv oc, mbuo mangc nyei mv hiuv gaux. Kangv an ba'juonh haaix norm, haaix norm, haaix norm, haaix guanh kangv an ba'juonh? Haiz, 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 haiz guanh, guanh mbuo an nyei niaa, maiv gorngv-baeqc. O, yie zoux haeqv zuqc. Ok. Daaih zorqv baengc buonv oc, daaih zorqv baengc buonv. Liuz, aav dangh haaix dauh naaiv jienv baengc buonv. Aav dangh saauv oc, yiem ga'ndiev saauv faaux. Da'feix wuov dauh zuqc nzaatv baengc buonv. Liuz aeqv, maiv dauh dingx laaih aqv. Mv zeiz ninh tengx yie nzaatv baengc buonv, mv deix muoz deix deix daaih. Haaix dauh zoux hoc saeng, haaix dauh gaengh maaih auv wuov. Mv dauh gaengh maaih auv oc. Meih maaih gorngv waac doic aqv. Maaih aqv. Maaih aqv, da'naaiv yie nzaatv daaih baengc buonv. Nzaatv jienv nzueic nzueic wuov. Nzaatv bun nyei gorngv waac doic gorngv buatc, o, nzueic orm bungx aqv. Ok. Se gorngv haaix dauh yietc guanh yietc guanh nzaatv, da'feix zoux win ndongc jaax nyei. Liuz aeqv, haaix dauh yiem gu'nguaaic, gorngv yiem ga'ndiev saauv, yiem gu'nguaaic saauv njiec, haaix dauh yiem da'feix wuov dauh, dauh dauh oix zuqc nzaatv baengc buonv, doz baengc buonv bun yietc dauh, mv dungx bun yietc camv, bun yietc dauh liuz nzaatv liuz, haaix dauh yietc duqv, aengx bun ninh ganh nzaatv. Meih nzaatv duqv ninh mbuo nzaatv liuz, nzuonx biauv nor, dangh ninh auv yiem meih nor aqv, hnangv nyei hnangv. Yiem, zorqv buoz ga'ndiev faaux yietc norm, faaux yietc norm, faaux yietc norm. Liuz saauv, haaix dauh yiem gu'nguaaic muotc wuov dauh zuqc nzaatv baengc buonv yiem gu'nguaaic hnangv nyei wuov dauh. Haaix dauh yiem gu'nguaaic hnangv nyei wuov dauh. Ga'naaiv ga'naaiv deix deix mbuo nangc muonz. Maaih dauh dauh yiem hnangv jiex. Maaih dauh yiem aiv ziux daaih pingx nzangc. Bun aiv ziux dauh nzangc, bun aiv ziux dauh nzangc, hnangv ziux dauh. Ok, zorqv buoz cuotv ndaangc, zorqv buoz cuotv ndaangc. Haaix dauh yiem aiv ziux dauh, hnangv ziux dauh ziux nzangc meih mbuo. Ga'ndiev aiv ziux dauh. Ok. Nzangc nzueic ninh maah, nzangc nzueic ninh maah. Nzangc mbuo mbuo wuov haaix. Ok, haaix dauh yiem gu'nguaaic? Sieqv deix, sieqv deix, yie mbuo aengx oix dingh aqv, yie mbuo aengx oix mingh aqv. Sieqv deix, sieqv deix. Ok. Nzunc aengx jangx aqv, jangx aqv, jangx aqv. Jangx fai oc, jangx fai oc. Ninh mbuo mv baac oix nyei naaiv, deix maah, ninh mbuo mv baac oix nyei naaiv. Ok. Ok, nzoih fai? Nzoih aqv. Mv nzunc aengx yiem gu'nguaaic zorqv buoz njiec yietc norm. Zorqv buoz njiec yietc norm. Aengx njiec yietc norm. Aengx njiec yietc nzunc. Naaiv yiem ndiev zorqv faaux yietc norm. Yiem ndiev zorqv faaux yietc norm. Yiem ndiev zorqv faaux yietc norm. Ok, liuz mv nzunc mbuo saauv. Saauv. Yiem gu'nguaaic faaux njiec fai yiem ndiev saauv faaux? Youz aqv. Yiem aiv taux hnangv. Yiem aiv saauv taux hnangv. Liuz oix longc haaix norm soux? Da'yietv norm. Da'yietv norm ga'ndiev jiex. Haaix dauh yiem ga'ndiev aiv jiex wuov? Haaix dauh yiem ga'ndiev aiv jiex bun gu'nguaaic jiex dauh nzangc mingh. Bun gu'nguaaic dauh nzangc mingh, ninh aiv jiex hnangv. Nzangc mingh, nzangc nzueic nyei, nzangc nzueic nyei aqv. Ga'ndiev dauh zuqc nzangc, bun gu'nguaaic dauh nzangc ga'ndiev dauh. Aav, daaih dongh loqc dauh oc. Nzangc jienv, nzangc jienv nzueic wuov. Nzangc jienv nzueic wuov. Dauh, dauh, dauh. Nzangc hnangv hnangv nyei oc. Ok, nqa'haav laai, nqa'haav laai, deix deix mbuo mv baac oix nyei. Mv nzunc. Mv deix naaiv bun nqaatv daaih buonv, aav dangh mv deix naaiv bun mbuo zoux ga'sie jorngx. Liuz bun naaiv bun mbuo zoux mbing, ga'sie jorngx naaiv hnangv naaiv oc. Liuz mbing, mbing naaiv hnangv naaiv oc. Mv deix zuqc zoux mbing oc. Ok, zorqv gu'nguaaic njiec yietc norm. Gu'nguaaic njiec yietc norm. Gu'nguaaic njiec yietc norm. Aengx gu'nguaaic njiec yietc norm. Mv nzunc nor saauv, yiem gu'nguaaic saauv njiec. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, saauv, một, hai, ba, nongc ba, hnangv nongc ba duqv orqc. Một, yiem gu'nguaaic saauv njiec oc. Một, hai, ba. Haaix dauh ba? Ba. Yie bun gu'nguaaic dauh nqaatv ba. Bun gu'nguaaic dauh nqaatv ba. Haaix dauh ba? Nqaatv jienv nzueic nyei. Nqaatv jienv hnamv deix. Nqaatv jienv hnamv deix. Haaix dauh, haaix dauh nqaatv mingh nqaatv nyei, deix heuc meih nqox mbuo daaih nqaatv oc. Nqaatv jienv nzueic nyei, nqaatv jienv nzueic nyei. Ok aqv, jangx aqv, jangx aqv. Jangx aqv, jangx aqv, ok aqv. Mbuo nqaatv daaih mbuonv gaengh jangx. Mbuo nqaatv daaih mbuonv gaengh jangx. Ok. Mv guanh, mbuo suiv jiex naaiv daaih, suiv jiex naaiv daaih, suiv jiex naaiv daaih. Mv jiex zungv suiv jiex bung nyei, naaiv bung bung mbu'ndongx mv guanh mingh yienx. Ok, mv guanh suiv jiex bung daaih dangv mv guanh souv jiez sin jiex wuov liuz, bun mbuo daaih zueiz jienv. Ok, mv zuqc naaiv bun mbuo mbu'ndongx mv guanh jiex bung oc. Mbuo zuqc nqaatv daaih mbuo wuov deix a'jang nyienz liuz wuov deix mingh zueiz jienv wuov ei. Mbuo a'jang nyienz wuov deix mv liuz, mingh zueiz jienv ei aqv. Ok. Zoux yietc guanh yietc guanh oc, yietc guanh. Juqv dauh, juqv dauh. Ga'naaiv oc, ga'naaiv fatv deix. Mbuo ga'naaiv fatv deix, ga'naaiv oc, fatv ba'laqc ziepc deix. Daaih ninh naaiv nyei oc, daaih ninh naaiv nyei oc. Daaih. Juqv dauh, juqv dauh daaih ninh naaiv nyei. Wuov dorngx nzienh haic daaih ninh naaiv nyei. Juqv dauh, juqv dauh. Juqv dauh. Ok, zoux jienv ba'juonh. Yie saauv yietc taux buo, haaix nor guanh mv gaengh duqv zoux ba'juonh nor, meih mbuo zuqc nzaatv daaih wuonv jangx aqv. Yietc, i, buo, haaix nor guanh mv gaengh maaih juqv dauh? Duqv deix nyei haah? Aa, mv bei nyungc juqv dauh, siec dauh yaac duqv mv bei nyungc. Siec dauh yaac mv bei nyungc oc, siec dauh mv bei nyungc. Siec dauh, siec dauh. Ok, zorqv ba'juonh lamh jienv jangx. Zorqv ba'juonh lamh jienv jangx. Haaix dauh zoux dorngc nor, mv duqv naaiv i mbuo zorqv mbuo cuotv daaih zoux ga'sie jorngx oc. Haaix dauh zoux dorngc nor benx ga'sie jorngx, zorqv cuotv daaih naaiv nzaatv liuz mbenc wuonv mbuo zoux ga'sie jorngx. Auv, gu'nguaaic zorqv mbuox njiec yietc norm. Zorqv mbuox njiec yietc norm. Njiec yietc norm. Ga'ndiev zorqv faaux yietc norm. Faaux, faaux, faaux. Ok, mv zuqc naaiv saauv oc. Yiem gu'nguaaic, bun mbuo, longc saauv ga'ndiev faaux fai gu'nguaaic saauv njiec? Ok, zorqv duqv oc, zorqv duqv oc. Ok, hnangv naaiv nor, mbuo saauv yiem ga'ndiev saauv faaux gu'nguaaic. Một, hai, ba, bốn. Longc bốn wuov dauh, bốn wuov dauh, bốn wuov dauh. Bốn, bốn, bốn. Haiz guanh maaih bốn wuov heuc ninh daaih naaiv lorz yie. Bốn, bốn, bốn. Bốn naaic biei orqc. Haaix dauh naaic biei wuov daaih naaiv lorz yie. Lorz yie. Daaih naaiv, sou jienv daaih aqv. O, nzueic haic, longx haic aqv. Sou jienv hnangv hlang nyei. Ok aqv. Cuotv deix aqv. Wuov deix guanh haaix dauh mv cuotv? Maaih nyei haah? Mv maaih, maaih nyei haah? Haaix dauh mv cuotv? Haaix dauh mv cuotv, yie liemh jienv nzaatv nyei oc. Ok, sou mbuo waaic daaih. Ok. Tengx ninh mbuo nzaatv daaih mbenc wuonv oc. Nzaatv nzueic deix. O, nzaatv nzueic wuov. O, mv zeiz lorqc, ninh maiv nangc nzueic, nzueic naaiv zuqc hnangv naaiv. Ong aac ong, ong duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Duqv 100 hnyangx aqv. Ok, nzaatv nzueic nyei. O, nzaatv nzueic nyei. Meih daaih tengx ninh mbuo nzaatv eix i daaih sieqv. Nzaatv nzueic nyei oc. Mv duqv nor bun ninh mbuo zoux ga'sie jorngx. Ga'sie jorngx nyei buoz, naaiv ndie zoux buoz. Ga'sie jorngx nyei zaux, hnangv nor wuov. Ga'sie jorngx nyei dueiv, ga'sie jorngx nyei mbietc. Mbietc naaiv, mbietc naaiv, mbietc naaiv, ga'sie jorngx nyei mbietc. Daaux deix. Ga'sie jorngx, ga'sie jorngx, ga'sie jorngx. Dapv zoux ninh dapv mbuo hnangv oc. Ga'sie jorngx, ga'sie jorngx, ga'sie jorngx. Ga'sie jorngx, ga'sie jorngx, ga'sie jorngx. Tiux mingh tiux daaih, tiux hnangv taux yie liuz, tiux mingh tiux, tiux mingh tiux daaih aqv, tiux mingh tiux daaih, haiz mbietc. Ga'sie jorngx, ga'sie jorngx, ga'sie jorngx aqv. Ga'sie jorngx, ga'sie jorngx, ga'sie jorngx aqv. Tiux mingh tiux daaih aqv, tiux mingh tiux daaih, haiz mbietc. Ok, la'maih mbuo maiv dangh mbuo. Aengx longc yietc nzunc, aengx longc yietc nzunc. Zorqv mbu'ndongx an jienv, an jienv. Zorqv mbu'ndongx an jienv auv. Haaix guanh mv zoux nor mbuox yie oc. Ga'ndiev faaux yietc nzunc. Faaux yietc nzunc. Aengx faaux yietc nzunc. Mv zuqc mbuo njiec aqv, faaux gorngv hnangv haic, njiec yietc nzunc. Njiec yietc nzunc. Aengx njiec yietc nzunc. saaux aqv. Ok. Yiem a'jang mbuo saauv gu'nguaaic njiec orqc, deix nyei hnangv. Mv nzunc mbuo saauv ga'ndiev faaux. Một, hai, ba, gaux fai mv gaengh? Mv gaengh gaux, mv gaengh gaux. Bốn. Biaa yiemc lorqc, bốn yiemc biaa hnangv. Biei, biaa, năm, sáu. Haaix dauh yiem sáu? Haaix dauh yiem sáu? Ok. Zuqc nzaanv meih mbuo, nzaanv meih mbuo, mingh nzaanv meih mbuo, meih mbuo ninh haaix? Sáu. Nzaanv, nzaanv mingh, nzaanv mingh, nzaanv mingh. Ok. Ong gaengh koiv. Ok aqv, nzaanv, nzaanv mingh, nzaanv nzueic nzueic nyei. Nzaanv jienv biauv oc. Haaix dauh heuc gorngv nzaanv biauv? Haaix dauh gorngv? Ndie heuc nzaanv biauv. Ok aqv. Duqv da'nyeic guanh gaux aqv, da'nyeic guanh, da'nyeic guanh. Wuov guanh da'faam guanh tov jiez sin. Tov jiez sin, wuov guanh tov jiez sin. Wuov guanh da'nyangx jiex mbuo, wuov guanh jiex bung daaih. Wuov guanh jiex, jiex hmuangv, jiex hmuangv, jiex hmuangv, jiex hmuangv. Wuov guanh jiex bung daaih. Mv bung zoux mbing orv, mv deix, mv deix zoux mbing orv, hingv haangh mbuo. Haaix dauh zoux dorngc zuqc saauv duqv nor, ninh mbuo zuqc zoux mbing oc. Duqv liuz ga'naaiv lorz juqv dauh, juqv dauh, juqv dauh, juqv dauh. Sieqv deix, sieqv deix, mbuo ziangh hoc. Ok. Sieqv deix oc, sieqv deix. Mbuo mv deix ninh zueiz jienv wuov ndaangc. Ok, auv. Maiv deix daaih mborqc, maiv deix daaih mborqc daaih nzengc nyei hnangv. Ok, nzoih fai? Juqv dauh nyei hnangv. Ok, nor cuotv buoz-juonh ndapv jienv jaax, cuotv buoz-juonh ndapv jienv doic. Mv ndaangc, mv ndaangc jangv nyei oc, mv ndaangc, mv ndaangc nqa'haav gorngv maaih naaiv daaih mv ndaangc nyei. Suiv daaih ninh ndaangc oc, suiv daaih ninh. Suiv daaih ninh ndaangc nyei oc, suiv daaih, suiv daaih ninh, suiv daaih ninh oc. Ok, meih maiv guanh naaiv caux mbuo gapv duqv nyei oc. Ok aqv. Mv nzunc haaix dauh dorngc, haaix dauh zuqc zorqv duqv nor, cuotv ndaangc daaih lorz yie, yie bun mbuo zoux mbing oc. Mv nzunc, ok aqv. Yiem gu'nguaaic jiex yietc nzunc, jiex yietc nzunc, jiex yietc nzunc, faaux yietc nzunc, faaux yietc dauh, faaux yietc dauh, faaux yietc dauh. Ok, mv nzunc mbuo saauv aqv. Yiem gu'nguaaic saauv njiec. Một, yiem gu'nguaaic saauv njiec oc. Một, hai, ba, bốn, năm. Năm. Haaix dauh năm daaih naaiv lorz yie. Năm, năm, năm daaih naaiv. Ok, sou jienv naaic. Sou jienv naaiv, sou jienv naaiv, bye bye wuov. Ga'deix, ga'deix. Haaix dauh mv daaih nor mbuox yie oc. Ok aqv. Zorqv meih mbuo ninh nzaatv daaih ninh mbuo oc. Daaih naaiv lorz ninh gorngv fatv deix, fatv deix, fatv deix. Ok aqv, nzaatv jienv zuqc wuov. Ok, nzaatv jienv zuqc wuov. Auv. Jangx ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux nyungc naaiv jangx wuov deix zoux. Ga'sie jorngx bun mbuo zoux mbing. Hiuv duqv mbing nyei haah? Ok aqv. Mbing nyei zaux, gan nyei gorx zoux mbing nyei zaux. Mbing nyei zaux kaengx kaengx wuov. Mbing nyei buoz. Mbing nyei hmien. O, hnangv naaiv nor. Haiz jienv mbienc aqv. Mbing nyei hmien. Mbing nyei zaux, mbing nyei buoz, mbing nyei hmien. Mangc gaax dauh nyei hmien gauh nzueic oc. Mangc gaax dauh hmien gauh nzueic. Mbing nyei hmien. Dauh nyei hnangv naaiv. Mbing nyei hmien. mv dauh ding butv ding. Ding nyei mbienv. Mv deix mbing benx maah. Ding nyei mbienv. Ninh gorngv ninh nzueic haic, ninh nzueic duqv aqv. O, mv dauh naaiv zuqc mangc gaax dauh nyei mbing. Mbing nyei mbienv, mbing ong nyei mbienv. O, gengh hnangv mbing ong nor. Mbing nyei mbienv. Haaix dauh mbing nyei mbienv? Mbing nyei mbienv. Longx aqv. Mbing nyei mbienv. Ok aqv, mbaix naaiv mbuox bun ninh mbuo. Nqa'haav laaix nzunc, nqa'haav laaix nzunc aqv. Aengx zoux yietc nzunc, zoux yietc nzunc. Daaih nor jatv mienh mv duqv faaux. Ok aqv, zorqv mbu'ziex nzien, zorqv mbu'ziex nzien, zorqv mbu'ziex nzien. Ok aqv, gu'nguaaic njiec yietc nzunc. Gu'nguaaic njiec yietc nzunc. Gu'nguaaic njiec yietc nzunc. Aengx njiec yietc nzunc. Haaix dauh mv zoux mbuo yie oc, haaix dauh mv zoux mbuo yie oc. Gu'nguaaic njiec yietc nzunc. Ok, mv nzunc mbuo saauv aqv. A'jang mbuo yiem gu'nguaaic saauv njiec orqc, zeiz nyei hnangv. Ok, mv nzunc mbuo yiem ga'ndiev saauv faaux. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Mv nongc, mv nongc yietc norm, mv nongc norm, jiez gorn saauv siang. Yiem gu'nguaaic saauv njiec. Yiem gu'nguaaic saauv njiec oc. Một, hai, hai wuov dauh zuqc nqaatv daaih mbonv. Nqaatv daaih mbonv nqaatv ninh oc. Mv nzunc naaiv doz bun dauh dauh nqaatv, hai wuov dauh doz bun dauh dauh tengx jienv nqaatv, tengx jienv nqaatv, tengx jienv nqaatv. Ok. Tengx jienv nqaatv daaih mbonv dueiv ndueic nyei oc. Ok, nor mbaix mbuox mbuo daaih mbuo. Nzuonx nyei dorngx, nzuonx nyei dorngx, nzuonx nyei dorngx. Ok, zorqv ei daaih mbaix mbaix jienv oc. Mbaix jienv.